FS-i6S. FS-i6S. FS-i6 블랙. 흑색이로 블랙. 어디에도 똑같이 생겼고 이렇게 생겼네. 잠깐만 기다려봐요. 잘 보고. 이거 이렇게 됐다. 이렇게 오토바이가 찢었나봐요. 맞죠. 열어볼까요? 나옵니다. 나옵니다. 오. 뭐죠? 꺼내볼까요? 어때요? 봅시다. 어떻게 생겼는지. 이렇게 생겼네요. 오, 센터. 센터. 이렇게 해도 센터에 있어요. 오, 스위치. 켜지나 볼까요? No battery. 오, no battery. 이거 AA size for battery is no AA double A. 그럼 이걸 뜯어볼까요? Oh no. I like to keep this. And here. 이거 보세요. 그래서 뭐가 있는지 볼까요? 오, 이거 뭐죠? 오. 이거 receiver네요. receiver. Very small. FS-i6S. What is this? This is the cable. Oh, don't destroy this, please. Okay, don't destroy this, please. Oh, this is the correction point. What This is is this? the receiver. This is instruction manual. It's written in English. 해보세요. English. Written in English. And the basic setup is based on 6AB receiver. 6AB receiver. And oh, this is Chinese language. So we will install this for controlling excavator. 근데 저것도 있지 않아요? 한 개 더. 이거 한 개 더 있지 않아요? 그건 꼬물이 고장 났어요. 됐다. 자, 이제 요거는 그대로 꺼내놓고 바이바이 합시다. 바이바이. 이거 줘야겠죠. 이렇게 게임이. 봅시다. 자, 한번 또 이렇게 생겼어요. 여기 버튼. What is that? It looks very is this is the internal patch to make it auto centering one. No.